LojiTube'a hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan hemen önce bu tarz içerikleri seviyorsanız ve daha fazlasını görmek istiyorsanız kanala abone olmayı sakın unutmayın diyorum. Şimdi gelelim bugünkü konumuza. MASAK. Ya bu ismi hepimiz duyuyoruz değil mi? Ama duyunca içimize de böyle bir kurt düşüyor. Hani devlet paramızın peşinde mi, sürekli bizi mi izliyorlar diye. Gelin bakalım bu işin aslı asları neymiş, hep beraber çözelim. Şimdi dürüst olalım. Kimin aklına şu soru gelmemiştir ki, ya hesabıma gelen şu paradan başım derde girer mi? Belki bir arkadaşınıza borç verdiniz geri geldi. Belki bir yerden bir ödeme aldınız. Ya da şöyle kripto parayla falan uğraşıyorsanız. O içteki ses hep fısıldar. Acaba bir gün kapı çalar mı? İşte bugün o fısıltıları susturacağız. Bakalım bu korkular ne kadar yersiz, sistem aslında nasıl tıkır tıkır işliyor, hepsini konuşacağız. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce şu devlet paramı izliyor mu korkusuna bir bakalım. Sonra MASAK denen bu yapı tam olarak nedir, ne yapar onu tanıyacağız. Ardından sistemin çarkları nasıl dönüyor onu göreceğiz. MASAK'ın sınırları nerede başlar, nerede biter ona bakacağız. Ve en sonunda da kimin radara takıldığını, yani kimin gerçekten endişelenmesi gerektiğini netleştireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız o meşhur soru. Devlet paramı izliyor mu? Bakın, bu korkunun kökeninde genelde bir belirsizlik yatıyor. Bilmediğimiz şeyden korkarız ya, işte tam olarak o. Bizim de amacımız bu sis perdesini aralamak, korku yerine sistemi anlamayı koymak. Yani bizim buradaki nihai hedefimiz şu. Zihninizdeki o MASAK ne sorusunun etrafındaki bütün o karmaşayı, bütün o soru işaretlerini alıp yerine parlak, net bir anlayış koymak. MASAK'ın ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve belki de en önemlisi ne olmadığını anladığımızda emin olun her şey çok daha berraklaşacak. Peki gelelim şu gizemli isme, MASAK. Nedir bu MASAK? Adı böyle kulağa biraz sert gelse de görevi aslında finansal dünyayı daha güvenli bir yer haline getirmek. İşte kendisi. Tam adıyla Mali Suçları Araştırma Kurulu, yani kısaca MASAK. Hikayemizin başrol oyuncusu bu kurum. Bakın burada altını çizmemiz gereken sihirli bir kelime var. Finansal istihbarat birimi. Yani şöyle düşünün, MASAK kapıyı kırıp içeri giren bir operasyon ekibi değil, hayır. O daha çok sessiz sedasız, klimalı bir odada oturan, önünde devasa ekranlar olan ve finansal verilerden oluşan bir okyanusta ipucu arayan bir dedektif ekibi gibi. Bir sürü veriyi alıyor, analiz ediyor ve o verilerin anlattığı hikayeyi çözmeye çalışıyor. Peki bu dedektifler neyin peşinde? Yani sizin annenizin yolladığı harçlığın ya da sattığınız ikinci el eşyanın parasının peşinde mi? Kesinlikle hayır. Onların odaklandığı 3 tane devasa çok ciddi konu var. Birincisi, suçtan elde edilen paranın, yani o meşhur kara paranın yasal sisteme sızmasını engellemek. İkincisi, terörün finansal damarlarını kesmek. Ve üçüncüsü, yine çok ciddi bir konu, kitle imha silahlarının finansmanının önüne geçmek. Yani gördüğünüz gibi oyun alanı çok daha büyük. Tamam, MASAK'ın kim olduğunu ve neyle uğraştığını anladık. Güzel. Ama asıl soru şu. Bu sistem nasıl işliyor? Yani o filmlerdeki gibi her an, her saniye bütün hesaplarımızı izleyen bir büyük birader mi var tepemizde? İşte en büyük şehir efsanesi de tam olarak burada başlıyor. Cevap, hayır. MASAK, milyonlarca hesabı sürekli anlık olarak gözetleyen bir sistem değil. Öyle bir teknoloji de, insan gücü de yok zaten. Sistem şöyle çalışıyor. MASAK pusuya yatmış bir avcı gibi beklemez, daha çok bir alarm sistemi gibidir. Bir yerde bir anormallik olduğunda, bir alarm çaldığında devreye girer. Peki o alarmı kim çalıyor? İşte bankanız, kullandığınız kripto borsası, ödeme yaptığınız kurum, onlar çalıyor. Bakın süreç aslında çok mantıklı, 4 adımlı bir zincir gibi. İlk halka, bankanız veya işlem yaptığınız herhangi bir finans kurumu, kendi sisteminde olağan dışı, normal akışı uymayan bir işlem tespit ediyor. İkinci halka, bu kurum bunda bir tuhaflık var diyerek MASAK'a bir şüpheli işlem raporu gönderiyor. Bu bir tercih değil, yasal bir zorunluluk. Üçüncü halka, rapor MASAK'ın önüne düşüyor ve oradaki analistler bu raporu alıp bağlantılı diğer verilerle birleştirip büyük resmi görmeye çalışıyor. Ve son halka, eğer bu analiz sonucunda gerçekten ciddi bir suç şüphesi ortaya çıkarsa, dosya hazırlanıyor ve buyurun gerisi sizde diyerek savcılığa iletiliyor. İşte bütün akış bu kadar. İyi de bu şüpheli işlem dediğimiz şey neye benziyor? Havada kalmasın, somut örneklerle gidelim. Mesela Türkiye'den bir senaryo düşünelim. Bir öğrencinin banka hesabına hiç beklenmedik bir anda pat diye 1 milyon lira para geliyor. Ve bu öğrenci para hesaba yattığı anda sanki sıcak patates tutuyormuş gibi o parayı hızla küçük küçük parçalara bölüp onlarca farklı kişiye, farklı hesaba göndermeye başlıyor. İşte bu sistem için tam bir kırmızı bayraktır. Bu paranın izi kaybettirilmeye çalışılıyor sinyalini verir. Veya Amerika'dan bir örnek verelim.
Kağıt üstünde var olan ama hiçbir ticari faaliyeti olmayan bir şirket düşünün. Bu şirketin hesabına sürekli para giriyor ama girdiği gibi saniyesinde başka hesaplara çıkıyor. Para orada hiç durmuyor, sadece yıkanıp başka yere gönderiliyor. İşte bunlar Mossack'ın alarmını çaldıran türden işlemler. Şimdi geldik belki de en kritik noktalardan birine. Tamam, Mossack inceliyor, araştırıyor ama yetkisi nereye kadar? Yani sınırı nerede bitiyor? Bu ayrımı yapmak çok ama çok önemli. Bakın bu tablo aslında bütün hikayeyi özetliyor. Mossack ne yapabilir? İnceleyebilir, araştırabilir, raporlayabilir. Bunlar yeşil ışık yananlar. Peki ne yapamaz? İşte burası çok net. Sizi yargılayamaz, size para cezası kesemez, hakkınızda bir hüküm veremez. Mossack bir mahkeme değildir. Bu ayrımı lütfen aklımızın bir köşesine yazalım. Bu durumu en güzel anlatan benzetme şu sanırım. Mossack'ı bir finansal olay yeri inceleme ekibi gibi düşünün. Bir suç olduğunda olay yeri inceleme gelir, ne yapar? Delilleri toplar, parmak izlerini alır, fotoğraflar çeker, her şeyi bir dosyada birleştirir ve savcıya teslim eder, değil mi? Ama o ekip kimin suçlu olduğuna karar vermez. İşte Mossack'ın yaptığı da tam olarak bu. Finansal delilleri toplar, analiz eder ve dosyayı yargıya sunar. Nokta. Karar merci her zaman ve sadece bağımsız mahkemelerdir. Peki, tüm bunları konuştuk, Mossack'ı tanıdık, nasıl çalıştığını gördük, sınırlarını öğrendik. Şimdi en başa o ilk soruya geri dönelim. Sonuç olarak kimler endişelenmeli? Cevabı yine harika bir benzetmeyle verelim. Şöyle hayal edin, finans dünyası dev bir okyanus. Bu okyanusta milyonlarca küçük balık var, yani bizler, sıradan insanlar. Bir de yasa dışı sularda karanlıkta yüzen büyük köpek balıkları var. İşte Mossack'ın radarı okyanustaki milyonlarca küçük balığa değil, o büyük köpek balıklarına, yani büyük organize suç örgütlerine, terör finansörlerine odaklıdır. Yani işin özü en net haliyle şu. Eğer paranızın kaynağı belliyse, yasal yollarla kazanılmışsa, Mossack sizin için bir korku unsuru değil, tam tersi. İçinde yaşadığımız bu finansal sistemin sağlığını koruyan bir sigorta poliçesi gibidir. Sistemi sahtekarlardan, suçlulardan koruyarak aslında hepimizi korumuş oluyor. Tabii ki bütün bu anlattıklarımız bizi çok daha büyük bir soruya getiriyor. Her şeyin dijitalleştiği, paranın saniyeler içinde kıtalar aştığı bu yeni dünyada bir yanda bireysel finansal mahremiyetimiz, diğer yandaysa kamunun güvenliği var. İşte bu ikisi arasındaki o inanılmaz hassas denge gelecekte nasıl korunacak? Bu soru hepimizin üzerinde kafa yorması gereken bir soru. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim.